Let us join our hands together and welcome the one and only. Oh my God. Come on, let's go. Join our hands together and welcome the one and only Jesus Christ. Let's go. Hello? Kappa, are you ready? Kappa clean, kappa tight, kappa fresh. Kappa pretty, kappa fat, full of fresh. Alina sentence changuwe. Otegede kafe tu sekwe. Emyaka nchemena mwabiri. Nyambala pechi za koto ni kwe. Wanga toningi za kulo. Tugaya maso. Abali na sentence za kappa msembele kwa maso. Sicho? Ajikube. Wanumiza no susa. Lero nyiza no kweta. My property abera fala. Kappa business yange tekala. Njagala uwe, njagala okute, njagala olime, njagala osime. Your boyfriend was my boyfriend first, and my boyfriend will be your boyfriend next. So shut up and keep your mouth in check. Cause kappa, you know. Why not you show mama? Anyway, chichimu chamtamanyi. Sikapa kati alemedewo. Abatamanyi bebaneri jako. Bajatuko kugenda kapansigaye. Kulo sicho. Tugende maso. Ajikume. Atali na sete mugamba ajifulume. Gatomanyi danse yange ajifulume. Sicho. Akolatya. Kulo. Obwedda nina gwenkana naye. Abasajja abampi n'abawanvu bali wabasinga owooma. Abampi abawanvu abampi abawanvu ajikule kitibwa kappa ate yino yabebe tukebere kusaawa pulo okusonga ku kappa mutwalo okwatako etaano aliwo yayise n'ezize nzedde kenda lwenda osongeko muzeeyi aliwo asongerako atimbye just anyoddeko n'anywa yenka ne kale kansiki okwatako etaano musedde mwanyi ibe n'abyamaguzi byange